Pranab Teron komatlo? Dei. Itum pudamlo pulo dei. Dei. Lason thakthak si Pranab Teron ladak Silonijan Range dei. Alang kam nangchoklem, alang sakori nangklemlo, dak pen alangphan transfer-etlo dei. Ante alangphan konat tong transfer ne hala abang ilitum chini un-e dei. Anke haladak transfer lo dei, haladak ke ante alang dorma longle ma? Ha? Dei. Anke Silonijan along keklem si alang dorma longchot ma? To, nangtum mathatha dei. Alangphan dei, alang ladak Silonijan along jongsi kopine alang kechoklem kechokche dei, kechokche mane alang kopine isi thetan do dei. Kechoklem ilang mane kosonlo pupo, corruption he dei. Alang kopine haladak chetheklonglo ajoine si dei, anut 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 aphan dei, nephan nangpadolongtha, nephan nangpadolongtha, nephan nangpadolongtha pu. Alang anut anut aphan pine kosonlo, press meet kepadotoi dei, alang poisa chopi pensi dei. Are, alangphan transfer-etlo, etlo pulote alangphan ante haladak ke alang adorma chelongledetpo ma? Haladak ta longji, dak ta longji. Alang dak jongsi 1 lakh long pulote alang hadak ta 1 lakh longji dei. Pi apotlo ante? Dak le 10,000 pute hadak ta 10,000 dei. Dak le 20,000 te hadak ta 20,000. Alang chelonglor theklor pen kopi apotsi dak Silonijan circle along aning kehang are? La mathatha dei. Athe ladak ke isi ne pudam ingtung, Pranab Teron aphan dei, Pranab Teron aphan ne pudam kangtung ke lalo dei, thengpi kechoklem atum aphan ne isi pudamji dei. Komatne athengpi kechoklem atum ke, konatne 10 KB, 20 KB dei, komatne KB 10, KB 20 kachojor atum aphan pulote alang nepvekji lake dei, lake panepvekji. Seta konatne hala container, container kechopon atum aphan pulote alang panepne. Kopi apotlo lake? Athe hala business kethe, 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 kethe atum aphan ke laso Pranab Teron abang ke chidilappo. Lake chini pame alamlo dei. Sitame hala komatne choklemdun chonghung he dei, aso he, kachoklemdun he dei, asapso chopathaidun chong, chopathaidun chong atum aphan te nepvekpo lake. Pi apotlo? Athe latum poisa pimo ave mati. Seta hala akethe kethe kapathai atumlo pulote halatum ke poisa pidei mati. Lale. Athe poisa aphan loklo mante dak keklem ke, ha? Dei. Matha meme. Chingnek ta meme dei. Kalima. Hala poisa ke-ong ke-ong atum aphanlo pulote binjoipo. Poisa kave kave atum aphanlo pulote side pilapo, adung hoipo dei. Chitherak meme mati. Ilitum si dei. Are, ilitum ke non son chelang nama, ilitum dak Silonijan circle kapuri anta komatsi keplang-o kethek-o dei, kere-o. Komatsi kedo mati. Lalo. Lasi isi alangphan choningri ingtung ke lalo, Pranab Teron aphan abang ke dak ke padolong nangnelo, athe pi apot ma pulote monit kithi ta dak pensi kithilo, lason thakthak si hala MP Agarwal dei, MP Agarwal ke poisa kave amonit kalilo dei. Seta MP Agarwal aphan ningkan 7 Koilamati alangroi along Arlong Sangti kepaphur dei. Komatsi lake ante chiha pu abang dolang. Pranab Teron si pura totally si pidetlo dei. Klem un pusi Pranab Teron si lake Arlong Sangti kephur ningkan 7 ta Pranab Teron under, Pranab Teron a-terms ahutlo. Lapen monit ke abop dei, ha Tokolangso Borjan anat, hala monit ke abop ta Pranab Teron a-terms ahutlo. Lapen non hala itum lang namang, Silonijan pen damtha he, Koilamati a-road he. Arvi ar-e langtha, ko-ansi longle melo. Koila phur-ilo. Dei, phurboplo hapu ta. Seta lata komat a-terms lo. Lata Pranab Teron a-terms lo. Dei. Ante ke hala kali, langroi ke phalangho ke hala ke 7 years dei. Phalangho-elo mati. Seta lahai a-terms ke ante komat terms lo ante. Ante lake Pranat Teron ke mepik pusi itum pu nangpo ma. Ha? Dei. Pranat Teron ke mepik. Lake langroi ta arlong sang tuta phurthek pusi pu nangpo ma. Pranat Teron ke hala pine koila ta lake phurthek pusi itum pu nangpo ma. Dei, Pranat Teron ke hala thengpi kerok atum aphan ta hala poisa do atum aphan ke lake pajor long. Dei, hala kave atum aphan si pajor long, lasi itum pu nangpo ante. Dei. Nanglitum press media mate nanglitum media korte atum aphan itum kechupha ateng pen kevang apot aphrangsi nanglitum aphan kardom pajirlo. Lapen pini nelitum ladak kopi apotsi Japralangso Press Club along nelitum ladak press meet kangni nangkok athe abang ke lahelo. Kedamtang apor pen sitame akehai Pranab Teron, ACF, Silonijan Range angkang along office in charge ke-en pen Silonijan angkang along penang an kanohok thetan. Pen apotsi alangliphan bare bare ladak alangliphan notice pilo, ladak pen transfer nangji pusitame alangli government aron karkan pen ladak kedothip pen apotsi nelitum pini bangso Japralangso Press Club along itum chingrum pensi alangli allegation mate alangli kechokche choklem kadokave aputhak nelitum Karbi Anglong angkang kepachethangji aphansi nelitum pini dak chingrum nanglo. Lapen isi bangso achatai along pen neli itum kapachingdak kangtung lapen kethan paklar kangtung abang ke lahenlo. Nelitum kedamtang apor sitame along kaprek kaprek adim lasonsi press meet dolo, laso press meet along abang ke nelitum aphan kipudam ke Nilip angkang mate Silonijan Forest Range angkang kalidet atumsi labangso akam keklem putame nelitum aphan akoi kipi dolo. Lasi bangso achatai along pen nelitum pangdak pondanglo, nelitum neli abang ke neli men Edison Lekthe, lake neli abang ke Risak Hidi, Silonijan Circle angkang si puriveklo lapen nelitum la kadokave sitame ongdung mate ke-ongnei ke nelitum Silonijan Circle angkang si nelitum angkang pensi nelitum pini vang pensi bangso achatai along pen lamthe ningjepon kangtung. Lasi aphrangsi neli lam keningjepon kangtung ke lahenlo, Silonijan Forest Range angkang along office in charge keklem Pranab Teron akehai alangli kechokche thekpik. La kechokche thektik angbong pen sitame alangli 8 years sose non dotanglo. La 8 years kedo angbong pen ta alangliphan batai phli an transfer pitanglo. Lake isi manghu meme lapen therak meme. Ketherak meme abang ke lahenlo, nelitum Silonijan Circle along nelitum aphan nanglangret, nanglang-ai pensi alangliphan transfer arlo pitangdet sitame nangkedo ma. Lake nelitum Silonijan Circle arlo kedo atum isi ketherak meme alam binong. Lapen isi kemanghu meme alam abang ke lahenlo, alangliphan batai phli aphong transfer pidet pen pini arni anta alangli ladak ako nangchedo dokok, lake isi manghu meme. Alangli batai phli aphong alangliphan pidet pen pini an alang nangchedo dokok. Kopi apotlo? Alangliphan isi question abang ke lahenlo. Question mo lini la aphi arju isi alamthe abang lahenlo. Alangli ladak kedo pen Silonijan Range angkang aphan, mane Silonijan Range arlo isi forest arlo kedo aphan isi kanohok thetan. Isi number one abang ke lahenlo, emek theklong dak hala ke arlo atok ano la nelitum pudamdetlo. Isi lake jagat ekdom on the spot la Silonijan Range forest adung alam si neli pupo. Labang ke Gorom pa, ke sile Nambor village pu hadak do, Nambor village ladak Delong pen RVRA lang. Haladak longle kanohok thektik do. Labang non edam ta yok kachichar lapen yok kachini. Haladak abang an longle kanohok do, kopi pusi longle kanohok lo putane koila kiphur. Koila kiphur haladak longle kanohok thektik non heno lap thangyal haladak kheti biti ta choklem nolo. Lapen haladak kheti biti kechoklem no alogot si Nambor alangroi abang ke hangno laplo. Haladak monit aning hang aling si ladak langroi palilo. Pulotangte inut forest officer, pulotangte lahai langroi langjeng thengpi thengphang kerai nangji abang pulo. Pulotangte kopi pusi haladak lason permission kipilo, alangphan isi question arju meme. Jongsi alang mesen, Silonijan Circle aphan mesen kejaponji si abare bare dak kedo pulote ladak kopi apotsi raikom dundedetlo, alangliphan isi question. Lapen hini abang lahenlo, Silonijan Circle abang ke forest area mate wildlife sanctuary area thepik. Lasi ajahak kacherok tok atum abang, komane komane ale cho-en tahai lapen do tahai labang neli pudamde. Sitame ajahak cherok tok arat atum abang pulo, Silonijan Forest Range along Pranab Teron mepik. Haladak abang ke awareness campaign pi pusi inut banghini atum pen media angno tame ningje, nelitum theklong. Lasi halatum aphan tame nelitum arjudam ingtung lapen pudam ingtung. Plus Pranab aphan ta ladak kirodam dolo, ACF sir aphan sitame. Konat ajagat si wildlife sanctuary mate forest area kedo atum aphan awareness campaign kipilo. Hala isi alangphan arjudam ingtungdun. Lasi alangli ladak kadokave forest area along sitame awareness pipepin pensi ladak kam klemlo. Lasi lake alangli lake chokchepik, lasi alangli dam nangji. Labang nelitum isi alanglitum aphan sodak pen bangso achatai along pen nelitum puponlo. Lapen isi abang ke ako neli arjuthu ingtunglang, kethom aphong abang ke lahenlo. Alangli ke inut forest officer lo, lapen alangli ke inut a-ranger mate ACF lo, alangli ke aron alo chini-et. Lasi kedamtang apor 2021-22 aningkan sitame isi thedung aghotona nelitum ladak Silonijan Forest Range arlo ke chetong nangkoklo. Kopi apotlo ma pulo tangte inut ACF kechokche pensi nelitum labangso ke akesung chetong nangkoklo. Kopi apotlo lata dak abang ke forest area along amethang ahem along le thengpi cherok seta, amethang ahem along le thengpi plak seta, amethang ahem along le kheti biti choklem seta me hala dak abang ke inut forest mate inut la forest keraikom abangphu pulo tangte alangtum ke arlo aron charli pemeji. Hala dak abang ke alangtum aron than thepin pensi inut amonit aphan kopi koson pen lone apran armut detlo kedamtang apor. Hala apran karmut ke, hala dak abang ke apran armut det lapu-an vet kali. Edon ahem pavirklung. Pini arni hala 21-22 aningkan a-incidents kepho ahem langdam ingtung ong ta halaso ahem langdam athai avelo. Lake nelitum bangso achatai pensi pachini pon daklo. Pi apotlo pulo tangte hala dak inut Pranab Teron abang kachomatha kechokche inut Robin Tokbi aphan apran armut detlo kopi koson pen le hala dak asomar bangphli pho do, hala dak keduk thektik an kechomo ave. Halaso ahem abang ke non ke an kiripi abang aphansi Pranab Teron kopi koson pen le apran armut detlo. Amatsi asomar atum abang ke komane aphan ahem kepadodun kepalanadun chainong kekok kadokave pensi chipidun laplo, hala dak abang ke apai inut avelo, apai ta amethang kechoji aphan, amethang kerengji aphan, kaike kerengji aphan aja avarsai avesi akaprek adim dun nangkoklo, hala dak ahem amatsi pridak khangjanglo, avedet khangjanglo. Lake isi kachingso meme lapen Karbi akhei aphan manghu meme nangkelang selet ma pusi nelitum abang ke pudam nangkokpo. Lasi abatai batai ladak stay order kachevan ke kopi apotlo. Ladak abang ke hala dak inut apran armut det. Anchot ta kali stay order chevandet, non komane aphan ako apran karmutji aphan dolang ma alangli. Bangso achatai along pen neli arjudaklo. Pranab Teron ACF alangli non anut kaprek aphan apran karmut nangji dolang ma, karmutji dolang ma. Alangli bare bare ladak chevan lemdet. Neli bangso achatai along pen arjulo. Lapen kedamtang apor wildlife sanctuary, number wildlife sanctuary alongsi alanglitum a-office chibilo. Halaso office adung abang isi achap arong mepik lapen ador thepik ladak, haladak lang mepik, haladak kadokave ta theklong. Halaso achap arong abang ador kedo kelang me lapen haladak kadokave alon do pu chinisi Pranab Teron inghudet. Tangte pini labangso thengpi arong, labangso thengpi arong sang thakthak Silonijan Range angkang dopik lang lapen lason thengpi thak dopik nelitum theklong. Lasi non stay order kachevan ke lason thak thengpi kanghuji aphansi alangli stay order kachevan ma. Bangso achatai along pensi arjulo. Lasi alangliphan nelitum pulo, alangli lason ke nelitum aphan ke environment nangnelo. Nelitum Silonijan angkang environment mesen nangji. Lasi bangso achatai along pen neli pangdak ponlo lapen choningri ponlo. Akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli nahok sitame press media along lapuchot ta kali. Alangli awareness mate rong aso atum pen chingki chethan along an achatai along sitame alangli isi pulo. Ha 1987, 1990 kadokave halason akai ahut chithu chethat aron amei ke nangnelo pusi alangli pukonglo. Tangte pini nelitum Silonijan circle along nelitum aning kehang ateng nangpaplengplelo ma, akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum labangso achatai along arju ingtungdun. Pini nelitum aphan ning arong nanglang ingtungtelo ma. Nelitum ladak isi kipudam kangtung mate isi kena ladak lahenlo. Patumi apor nelitum labangso Pranab Teron aphan transfer nangji pusi nelitum hamphang asong lapen ladak haladak arong kadokave nelitum chingki chethan pen isi dharna aphan nelitum bangso alo SDO aphan piji pulo amatsi nelitum aphan kadokave online si nangpaklem toilo. Nelitum online kadokave alangtum ateng pen nelitum klem pemelo, nelitum forest Borpathar thana along labangso kopi thondamlo. Labangso kopi thondam pen nelitum aphan pini arni nelitum aphan, pini non arni kangsam apor nelitum aphan nangkepachini answer nangkepachini abangke dharna nangpadolongle. 8 tarik nelitum dharna kejong pon do, laso dharna padolongle. Tangte labangso achatai along pen nelitum arju ingtung. Inut kechokche abangphu aphan bang ko-an lo keraiji. Ladak lasonsi suluk sodak kadokave nelitum ladak a-problem create nanglang ma, nelitum lason chesong nanglang ma. Kedamtang apor asonsi nelitum hunger strike sitame chesong nanglang ma ladak. Jongsi chesong nanglang pulo tangte nelitum pini bangso achatai along pensi pangdak ponlo, nelitum hunger strike tame chesong pon nangkokpo. Lapen procession tame nelitum dam nangkokpo. Lapen nelitum dharna sitame do nangkokpo. Lasi nelitum bangso achatai along pen pangdak ponlo, nelitum aphan kachiningri ateng pen akehai Pranab Teron aphan abang tongsekot pen alangliphan dak pen transfer nangji. Lasi alangphan neli kamatha dam ateng pulo tangte ka-transfer nangji kali. Alangliphan suspend si kebi nangji. Athe alangli ladak kedo-un pen sitame kechoklem chokchepik. Pini a-press meet along pen Pranab Teron aphan penang an alam chethan dam-et aphi, alangli rong aso aphan kepasung chot ta kali, penang an ladak ke karbar keklem atum aphan pasung-etlo pu ilitum chethan, bangso achatai along pangdak-etlo. La-an chot ta kalisi alangli ke inut corrupted, mane corruption officer apotsi alangli methang bainong chodengdunvek, alangli methang kam choklemdunvek a-department aphan ta ladak corruption vanlang. Labangso corruption abangke lahenlo, anti poaching camp, wildlife aron ateng pen alangliphan kepeklem nangji aron ateng pen Borpung Tarapung ahavar sitame alangliphan peklem toilo. Ta haladak sitame chobei chokei pen kopipi kosonson pen aphoto pi pen 25% apoisa ke alangli olaidetsi chodetlo. Mane haladak abangke non pini arni anta klemkle pelang. Akul anchot ta kalilangsi Golaghat border, Golaghat pen Karbi Anglong ahoi along, Karbi Anglong Autonomous Council pen kamathapon haladak jongsi lahai kelang keraikom asai pedo nangji ladak dolo tangte mesen pu haladak isi staff quarter kebipon along. Haladak a quarter sitame alangli kim kepin pen 25% cho-endet. Lake alangli bainong kecho-en lor a department aphan ta alangli corrupted. Lasi alangliphan ladak bangso achatai along pensi arju pupondaklo, alangli lake, alangliphan nelitum nonke transfer sirak non. Transfer sirakre te nelitum rong aso, mate nelitum kadokave kecherok tok atum abangke alangliphan ajat pen sitame nelitum abangke protest nangkokpo, dharna sitame do nangkokpo nelitum. Kedamtang ason thakthak lagile hunger strike nelitum do nangkokpo pusi nelitum bangso achatai along pachinilo. Lasi alangliphan la anchot ta kali nelitum kachinidam ateng pulo tangte, alangliphan ke transfer nangji kalisi, mo pen nelitum chethanbomlo, suspend si binangji. Lasi alangliphan la an kechokche abangphu lo apotsi nelitum amek angden lang kedo nangnelo. Lasi pini penap angbong sorkar atum lapen high command atum sitame nelitum alam nangkedeng pen, mate alangliphan aron ateng pen ke transfer tang apot, ke transfer pemeji aphansi bangso achatai along pen choningrilo. Lasi nelitum kachiningri ateng jongsi chunlo pulo tangte nelitum kadokave Silonijan angkang sitame nelitum monsam lapen kadokave ning isipet kedo aphansi nelitum doponpo. Alangli jongsi ladak dobomlang pulo tangte nelitum chesong nangkokpo. Nelitum ke kechesong nangji abangke lahenlo. Nelitum jongsi chesonglo pulo tangte go back nelitum hang nangkokpo. Laso go back kehang along ke police vangpo. Laso police kevang alogot ke nelitum ladak abangke suluk sodak ahormu nangjapdetji. Lasi nelitum kadokave Karbi Anglong keja atum aphan choningri ponlo, la suluk sodak ahormu nangjapji ako. Nanglitum kepangsam pen nelitum aphan ning kepangsamji aphansi bangso achatai along pen choningri ponlo. Jasemet pet non ladak Silonijan range angkang inut Pranab Teron pu ACF kachekrong abang. Ningkan nerkep dak do-et aphi alangli batai phli stay order chevanthedet labangke manghumeme alam. Mo pen ilitum arjulonglo. Lasi laso aphuthak neli sitame kaningje dunji abangke lalo je. Alangliphan batai nerkep, alangli ningkan nerkep ladak do-et pen batai phli stay order chevandet kopi apotlo. Lasi angsong asor aphan kachiningri kangtung abangke lalo je DFO lapen PCCF atum aphan kachiningri dun kangtung abangke alangliphan ladak batai phli stay order chevandet pen ningkan nerkep padolonglok ke nanglitum ta kopine kachedondun doma. Lasi arju kangtunglo he. Lasi labangso aphuthak ke alangliphan nangchiningri dunlo je ladak ke inut amonit aphan ke padolongre nangnelo. Inut amonit aphan ke ko-anlo priority kepi unpo. Alang te inut a-officer chot. Officer pulote ka-transfer ateng si alangli transfer adim chedam nangpo. Non ladak ke akimi ta vang-etlo, ala Kramsa asangho ta. Pu aphi seme alangliphan seme padolongledet ala. Adim aklong ta chakche nelitum arjulong. Lapen nelitum office along ta dam. Humri dam. ACF kimi vangpo pu nelitum arjulong si nelitum damlo. Hala dak a-forest atum pen nangthanlo. Bo, pu aphi seme alangliphan padolongledet alang stay order che-en dam amen pen alangli adim ta chakchedetlo, alangli kapjuilo. Non alangli stay order longlok aphi si alangli dak vanthulo. Alangli ke la-an kahingnolo je aphrang bo pen ilitum akorte ta pulo, monit ta apran karmut abanglo. Pudam pulote lason thakthak si koila kachonghum ta number alangroi arvi ar-e ta phurlaplo. Ladak ta alangli si mane ne min a-culprit puli pudamdet ta hingno ne alangli ma puta jongdam emelo. Athe alangli ladak pen dam ingtung keset ke koila ta dolang non ama ke labang lasi laso koila kanghu tik ke alangli ladak dover poma non ateng pulote. Lason thakthak si Degrum alangroi Koilamati lo, lang, dolong abe arthak non aber non ta alangli terms ahosi, hala dak ta ningkan throksi a-term ahosi alangli phurlo. Non pu an ta hala dak aphrang ateng kali pinlo. Chelarlaplo kephur ong ahut pen ke osomar atum ta lang kejang ta dolo. Chainong punon, ajat punon, lang kejun punon, kasiksak khepik hala dak. Aphrang ke alangli ladak nangdode ako ke langroi kemeso kali. Non aphi ke alangli lahai asai langno keklem ajoine si non abang ke langroi langjeng sob thengpi thengphrang anta hingno. Lapen alangli ningjever alam non thengpi alam. Thengpi alam ta alangli minor major pu alam ning vanvan. Lasi sangti kachonghong ya kachonghong jot kethangthe pusi alangli ningjeje. Lahai ke forest kali mate. Thengpi ke apor thengpi si forest zone ma. Alangli thengpi aphan si kanghu aphan si nep choji pulo seta kali. Alangli kadokave kachoklem kechokche alangli ka-involve dun tangte ta alangli ko kadokave aphan ta rong aso aphan ta alangli nep dunthu. Chalo, tito.